Salam, selamat hari Minggu. Kuria nania holongan ni Tuhan Yesus Kristus, tapara de marohatta lahomar saur doho de bata di bagasan minggutta sadario, di narap hita di bagas joroon, nang dijabu di perdalanan, manang di diape namang ihuton per minggotto sadario. Anggiat ma parsauratta makkorhor las niroha, dohot dame di bagasan mulut tabi. Tau hasangapod di Tuhan Yesus Kristus atong marahom mahita satokin martangiang mahita. Tapuji matuhatta sian buked de nomor walu ayat sada dohot tolu. Di bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia, nama no palangi dohot tanoon. Amin.
Say ingot ma ali Jehovah akadenggan ni basam dohot asin ni roham ay siyan na robi doakay asaunang marsurak-surak akamusukku midaaw ale de batakku marhaposat tuhodoaw sayunang paila ahu. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan de bata amanami na di banua gijang para siroha na sumurung namadok mauliate dohami tuho sian nasarohanami ala dilehon ho anakmu nasasadai tuhamatean humokopami asaunang mago na porsea di ibana alai asa hanguluan nasaliling-nililing na dinasida tatak mahami ali amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus nagabi habadiaon dohot hati gorad dihami saise sama dosa nami saluhutna alani Kristus nagabi habadiaon dohot hati goran nihami saise sama dosa nami saluhutna alani pilihan nasudenggan na pinilehon nai humokop pami say paeleng ma pinggolmu tutang yang nami jala asima roham dihami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul maita. Tabi gema ede puji-pujian sian kor ina para Kamis.
Tapuji matuhatta marhiti bukede nomor 116 ayat 2 saha tutulu. Tuhan si hokopat sai burito dikiri ari demudari turusi goluki inuji magoharmu agama pakokku ibain pangalahoku nang nasaulahoku oh Yesus si paluap Tuhan mau Tuton dimi Tuhan ulehon diriko saitong madirajay sandok pamagatako ibanang utang ihon say sao kau dito gihon tungulu marto diyon manahan di ujian oto di barbadiyay sayo marajaki. Tabigema hatani depata patujolo ni jamita turupuk dihita di minggutta sadarion imana tersurat di sada Musa 10 ayat sada saha tupitu tabba 15 saha tu saplonom tajahama marsorik-soring songonon ma hatani depata jadi dong marumur 10 tahun si Abram di ida maroja hoba nama dok tu ibana audo debata nasun hinagogo sai marparangi di jolok kumaho jala daulat roham. Asa hupahot padaku dohoto jala hupatorop situtuho. Jari manuka masih Abram dungi makatai debata muse dohot ibana. Yang goau idama mungahot padaku dohoto jala torop akabang somarop putuho sugut. Alani idang besi Abram guarmu dohonon si Abraham ma guarmu ainunga hupa bakito gabe oppu ninatorop akka bangso Jala sopar situtuho tupahaku jala pabakitoku ho gabe opu persadan ya kabangso jala maroan siako akaraja sai pahotokku do padaku tuho doho tu pinopar musogot marsudut-sudut gabe padan saliling-liling na pabua au gabe debatam doho debatani pinopar musogot dungi didok dibata musetu si Abraham yang be si Sarai dohonon na guarni jolmam si Sarah maguarna alai pasu-pasuokku ibana jalalehonokku madiho anak sada nang sian ibana jala pasu-pasuokku ibana gabe akka bangso gari raja ni akka bangso marroan sian ibana sogot songonima hatani debata martua ma akka naubegi hatani debata jala nopeopsa amin. Tabigema lagu pujian sian punguan Ina Naomi.
Tapuji matuhatta marhite bukuede sian nomor 122 ayat sada dohot 2. Ni tuhatta na dihaholongi Tuhan Yesus Kristus di pardalanan ni ngolutta si ganupari gudang tabulus hamaolod dohot hasusan gabibuy hitam marlaut dosa biak kanamar keluarga di parsauratta si ganupari tarlumobi ma diadopan ni debata atong Roma hita tujulo na marsobba jala tasolsoli ma dosatta na gudangi lau mangido hasesani dosatta martangiang mahita. Ali Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata natibuli, rodo hami marsoba di jolo ni pakmu nabadiay, natinobuk ni labang haliaon, hinorhon ni hadusan nami najati. Sayunang ma dihagigihon roham hami na marlapu-lapu ala ni dosaon, paiyas jala perbadiay mahami, di bagasan mudarmu, asamanahan hami sahat rodi ujungna, pauduk ma rohanami tu bagasan panol solion dohot hamu baon ni rosa asa talu parbue ni ngulunamion gabi uap na khusus di jolom asa nasa gugu ni pabainan nami papatarhon hasitongan asi dohot holong ni roham i mana so sumurut sia sude jolma nama kaholongi dohot na mangulahon hatam pargogoi rohanang haporsion nami asalam margogu hami jonok tulabung mi, jalaunang pasobu hami targugut, ala ni hagalion nami, alay tugu, jalaramoti mahami, totong, asahot hami mardalad di dalammu, nasitong, jala nabadiyay, amen, tabigima baga-baga ni dibata, taringat tuhasan ni dosatta. Asaoddo narumikot di hataon, adong do dihita situan ni malim, nahudul di siamun ni habangsa hatongamon na di banua gijang di baheni tarbaheni bana do paluahos sadok akkana majonohi debata marhite-hite ibana ay na mangulu do ibana totong lao mangodihon nasida hasangapon ma di debata na di gijang. Amin.
Tabegima lagu pujian sian paduan suara Narwastu. Tapuji matuhata sian bukede nomor 110 ayat sada dohok 2. Harian madihami, oh Jesus asimi, asa tong onang hami, iya
cacimu suri. Bayan Tuhan nami hatam dehami be asa mertua hami tuai nang sogotre. Hatani debata nagabiruhu di ngolu ne baru di bagasan minggu tasadarion imana tersurat di sada Jakobus 2 ayat 10 pitu. Songonon ma hatani debata. Hapor siaoni pe songonido anggo sodong pangulaon na naung mate do hadirion na hujahaho salai. Hapor siaoni pe songonido anggo sodong pangulaon na naung mate do hadirion na. Songonima hatani debata atong rak mangido gogo mahita tutu hatta debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na bartutu hatami. Amen. Tapuji tu hatta sian bukit de nomor parastul prima ayat sada dohot 2. Sailas rohaku mandoki Soni tiki Dum jupang Jesus Tuhaki Tondi nama ngajariau Tarban marlas ni rohaau Pang Jesus Tuhaki Ihaul holong narohaki Tung nasogoy bemagoy Mata nado manatap aw Pinggol na tu mangihon na Pang Jesus Tuhaki Tondi nama ngajariau Tarbain marlas ni rohaau Sonang ni tiki Tuntuk pang Jesus Tuhaki Hatidakon ma hapor siaw tay songon na hitidakon niya kadongata sa hapor siaw di portibion ra madok mahita. Au porsea di dibata Jehovah ido ama pargugu na suatu dosan na manopalangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni dibata Jehovah na sesadai imana di tubuhon ni si Maria na gabi-gabi siatod di porbadia adorang suabubuan ido tuhata nama naon na bernit di panguhuman ni silatus nama titarpajal do ibana di hau pinor silang jala tua tuganua toru dung ditanom namulak mangulu di ari patuluhon nama naik tu surgo lahuhuddul siamun de bata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di si may bana pa mamulak sogo tutanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditod di porbadia, jaladok sadahuria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot dihasan ni dosa,
dohok dihatai na mandok, mulak manguludo sogot daging ni halak ng mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amen. Tabigema lagu pujian sian Kor PP. Tabigema tabahan ititing dihita mingguta sadarion. Huriani Tuhatta di bagasan Kristus Yesus tabigema tambahan ting-ting namasa di mingguta sadarion minggu reminisker 25 Februari 2024 na perjolo namodding di hari Kamis tanggal 22 Februari 2024 nunga perjolo modding inata Doktoranda Roslina Burugultom tutup usia 61 tahun
na hinabaluhon ni amatta na makabaluhon amatta fe pasaribu nahinan na maringanan di Jalan Pusaka, Pasar Sapulusada, Dusun Sapulonom, Tembung, masuk sektor Sada. Napaduahon, ruas Natabba, mulai sadarion Minggu 25 Februari 2024, nunga martabba ruas ni Huriatta, ima keluarga amat tate panggabean, dohot inatta emboru tarigan, nama ringanan di Jalan Jamin Ginting, Perumahan Grand Sumatera nomor 20 Sada, masuk sektor 12. Molo disodon naing hala amat tado inatta jongjong ma nasida. Maulate. Napatuluhon. Kebaktian PKS Perempuan Wilayah 2 Medan Deli Serdang. Tatangyakon Jala Roma Hitam Dohoti Kebaktian BKS Perempuan Wilayah 2 Medan Deli Serdang Nadi Patupa di Huriatta GKP Padang Bulan Medan di Senin tanggal 26 Februari 2024. Songonima tabahan ting-ting namasa di Huriatta lau manomu-nomu hatani debata maredde mahita sian bukwede nomor 227 ayat sada rodi tolu. Yesus moluni tondiku hono haporu sakit koho dihona madiriku roh dinasa lakaki lakanas mapatuduhon tuawon pakokomi asaihu halukon hon maaf lambumi jakon nau bain siseanu lagi fitu podami sai surduko mahatanganmu hasahon utiopi. Dame ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha. Imana mangaramoti na sa tiate ng pikiram na. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Horas madihita sa luhut na. Dihamuna kamanami na nami nang hang ginapinaribot. Hatay debata di perminggota di hari sadarion imana nienet siya surat ni Apostol Paulus nama dapoton hala Rom marbid 24 dimulai may siya na 10 alu laos may soh dia 25 marsika sori mahita majaha sono mahatan itu hatta maralohon na sa pakirimod doha porsyaon na makirimi asagabiama ni torop bangsoy bana hobar tuhatay songonima sogot po paramu Dang naulo galeha porsyaw ni paidaida pamatang nanahira sumangulube ay nung nga 100 taon ne umurna nang paidaida si Sara nang saib ladangi. Dangolo gangguruhana tumadikon ha porsyaw di baga-baga ni debata nalam tutoguna do tahe ha porsyaw na jala di parsangapi do debata Ay positutu dorohana tu dogogo ni debata patupahon na pinarbaga-baga nai. alani do bain na dirajumi gabe hati goranna Dada ala ni ibana sabing ubahen na tarsurat
naung dirajum itu ibana. Hita pe ditatap do disi, ay sirajumod do nang tuhita hapor siyaw di bana, napahihihod Jesus tuhatay siyan namate. Alay di pasahat do ibana ala ni pangalosiot tai. Jala di pangulu siala hati goratta. Sa ulat narima, ugorahok kami siya jolon, siyalom madita sa luna. Hurian itu atan nanolongan, apala di minggu minggu parpudi di bulan Februari. Alanang mo tanggal 25 nuaing, ang minggu depan dang dapat tita be bulan Februari. Jala nakpe di minggu parpudi bana di bulan Februari yon, alai laos minggu parjolo dotong minggu tadi hari sadarion. Alang nga masuk kita tu minggu-minggu partinaunan di Tuhan Yesus Kristus. Kajamita pe marahaunan tuakka masalah-masalah partinaunan. Dadahola partinaunan ni Tuhan Yesus i, alay doho donang partinaunan hita kana porsea. Dinamadala ni ari-ari ning uluta di Portibion. Alanima say dokon, gore mingguta di hari sadarion, minggu reminiscere. Say ingot ma ali Jehovah denggan ni basam. Hiado doho no tutuhan sa ingot male Tuhan ningon bahira na parlupa Tuhan ni. Kanido. Ale memang go masalah taringot tu namangingot kun hati-hati do hita. Ayo-jo do masa di bagasang 10 taon. Olo do lumobi talak batak ay saya masih atuad do mulupa jupa. Jala godang gotong siar rupa pe anggo di parningotan hirana hea pajupa udah tamat taon ningon. Olo mani baranihon. Horas amang ningon bahoras. Ay sitahena amang. Suding utamang biau inna to. Kani do. Aso nang maila tahin naroha. Wah ya do yamang wingo do amanga. Ise mau. Polanin na masih bemuse. Ay sini tutu. Ay patuk kudok manaking na pajupa winna kan. Di sado hita pajupa ngamang inna. Kadongan nenalongan di bagasan gua itu hatta Yesus Kristus. Di bata pesongonido. Dakya lupa di bata tuhita kana tinopana. Gariobuk na metih. Na suargara di hita jolma. Ale do tobuk tay dibilangi di bata. Diingot di bata. Na suarga tongot di hita jolma alaing go dia dopan di bata. Sudah dohita hajol maunon secara utuh. Harga dia dopan ni debata HP. Asa molo bakon hita jol mape murah lupa. Aido kan? Olo do murah hita lupa. Lau manghuto debata pesongonido. Lau mangolo debata pesongonido. Olo do lupa. Alanggo di bata tuk sohyado di bada lupa di bagasan ngoluta. Alani masay tayo hot di bata ale Tuhan ingo madenggan ni basam. Sudah do hitajol ma lomorohatta akan uli na denggan iman yan. Akan denggan basay man yan na masa di ngolutaw nate kanido. Dakya hitajol mamangido naro atu do pa di bata. Tuhan leo mana sodeng ada kiai. Nang ditangyang ta. Saya kena dinggani du tahirim siya dopan ni debata. Sumala di talak batak. Molo. Olo pasalo songoni itong-atongan irapok ni gereja. Polo balga-balga suara terodo amang padita tong hijol. Jaya manginang. Ngolo pe balga-balga nak kisuarat na marabodi. Alay do kamulak kita sang gerejaon. Unang tabu abi bagas tabi. Tinggal masudiak kana oray di gerejaon inna kan. Anggo siya sadasi sidak situ judi hatai. Molo sudiak kana oray tinggal di gereja inna. Alay malo idokon sudiak kana oray wala leo tita pituan terutama matutong sampai terin narvani kan. Masih beda lah. Mas akan naruh tinggal honoto di gereja enggak.
Kada dinggani do totong tinggal hono tai tonga-tonga ni gereja. Molo pe adong nagawi parningo tani alani hatsi na namaraboti. Ola karuar sing gereja bah bolong mai sudi tersongoni. Apalagi mulu perpisahannya ke pandita. 5 tahun na mang isonin. Tentu banyak suka duka mang pandita. Aleka na ulina dinggani ma suara hokkamu si tonga-tonga di gereja ton tuhuria si topo-topo artinya nang dohonot taha tuk sude do hita jolma manusia maparsita akan ada ngani mana masa di ngulut tau lau si do suara honon ni gua minggu tadi hari sadarion saya ingot mali Jehovah dinggani pasam puasa saya tapangi itu di bata dingga bahasa masa ala ternyata gumodang dosa tatu di bata martibakon na dingga na tabay tu adu pani di bata odo molo tetong-etong gumodang gua sini rohan di bata na tapatu pa di bagasang ulut taon martibakon lomo ni rohani di bata ala ni au bonya tasoba Tuhan marsoba batoe martugar kita ho tu adupan ni Tuhani asal masih ni rohani Tuhani na masa di ngulut toni do hodon alani gudang nyaka pangalosiota tu adupan ni debata alek kadongan ni nolongan makatai taringo tu asini roha makatai taringo tu denggan di bahasa bukan berbicara tentang sesuatu yang omong kosong na tabu-tabu begio daw kita perlu satu oknum. Perlu ada contoh di hita. Unang maju Tuhan Yesus. Isi dohuruat contoh na terbesar tario tu dingga basa nang jina lona siana do pani di bata di bagas sabuk kuna badiaon. Asa hita pakana porsia dia karya parpudion. Saya tong mangido dingga basa siana do pani di bata. Ada satu oknum ternyata yang sudah menerima kasih karunia nasihat di bata. Nunga di jaloi mana? Nauli na denggani akka basa-basai di bidua pati apala biddu ni jamitata di arisa darion di judul na meti di dok siabarham do tiruan ni na porsea siabarham menjadi model gabi tiruan di haporseaon nak penamora siabarham alai Alkitab enggak pernah bilang si Abraham gabe tiruan ni hamoraon, enggak pernah. Nak pegajang umur si Abraham, dakyai do Alkitabon si Abraham gabe tiruan ni tarik tu gajang umur. Ay dak sehiri masaras tahun anggo umur tahita jolma, 75 tahun penga. Sarma tu ita, dangido. Tapola makir pide siang umur si Abraham. Alaya dong sadoknum nagabi tiruan di hitai dok ima si Abraham ay si Abraham do tiruan ni ha porsiaw tahaman nagabi tiruan sian parngoluan ni si Abraham maralohon na sa pakirimo do ha porsiaw na maralohon na sa pakirimo do ha porsiaw na orang yang pertama percaya kepada Tuhan di bagasan Alkitab sian haspede begur rupai dohonot tama si Abraham karena memang Abraham adalah si Abraham sebelum kita di mana di bata nasasadai ay mano baka ganak-ganak kiat do ibana ido ale porsia ibana monoteisme na ulasare di bata pargogo na suatu dosa ay porsia ni si Abraham pe luar biasa anggota ringo tu hamajuon ternyata arkeologi dung di mana kena nabi suki arkeologi nah diperkirakan nih sebagai haran tempat hagudangan nih si Abraham nggak ditemu hona keruntuhan di si bangunan-bangunan yang kokoh nggak dong di si jamban WC setiap tahun 2000 tahun sebelum Masehi diharani nung adong rupani kesadaran nijol manatibu isi maben WC dan peradaban natibu deh itu dah garisnya sudah Kristus di tanah Arab dah nggak ada WC itu
Alai 2000 tahun sebelum Kristus, itu ternyata sudah ada di tanah kelahiran si Abraham. Teknologi sudah tinggi pada saat itu. Alai ditinggal si Abraham boy. Hamoron na perong go. Julma namora do si Abraham. Apalana porsuhi daong. Ay baru apa manasian huta gudangan na ibuat duartana to. Wala sada tujuan ni bana mangoloi debata. Mangoloi debata. Alai dokon nak dia pistel sia polisia tahu mau murus si Abraham, napa jumpa debata. Jadi bagi satu pohon, 100 tahun umur si Abraham. Ngame tua. Jala si Sarah penguasa ilah danginna. Tetapi janji Tuhan senantiasa terdengar di telinga Abraham. Ikut dong gue peparak gue pe debatain. Matong, hitung-hitungan ni hamalo ni diperhadapkan dengan janji Tuhan oleh sifata goyah. Alai ternyata si Abraham tidak pernah goyah di hadapan Tuhan. Odon yang tidak. Makanya dok jala persejarah dita na parjolo. Idokon di surah Roman dangolo galeha porsiaonna. Ha porsiaon ni si Abraham. Dangolo galeha porsiaonna. Ha porsiaon boy do satu pikiran. Idotong. Ha porsiaon boy do satu pikiran. Alenggo menurut kita ha porsiaon alternatumibus yani maha porsiaon na satu bagasan hati-hati do sa sitong. Bodoh ha porsiaon na satu pikiran na songonon. Amang situ nami labokien na kijami-tami dabahin na tokan karena masuk akal bagi dia. Aleholat di bagasa pikiran doi. Anggo ha porsiaon na masuk tu bagasa rohana do atatena. Aha. Dia tidak mampu digoyahkan apapun. Nama sa di bagasa ngulon nang benon niya giyahay hotibana marha porsiaon tu debata. Buasa si Abraham dangulo gabe galiha porsiaon ni bana. Karena dia selalu ingat Tuhan. Lau soddo na perlu dipartikiat tanuengon. Mari kita selalu ingat Tuhan. Gudanggo kaparjamita manangaka ilmu-ilmu sosial pitahoy na mabay na kapenelitian rupani anggo kapenelitian kan aka ilmu-ilmu antropologi jago ma penelitian di halahon. Mereka juga meneliti manusia. Mereka juga meneliti perbinatoan manangah porsiap pitaho. Bisa. Iteliti na sida. Idokon bahwa tadda ni jol manaung lam galeha porsiauna banyak. Alai tidak mapiga-piga hal. Tadda naung lam galeha porsiauni sesalak. Boy dotong radi dot songonon. Ah, kamu maju tu gereja bah songon nagaleh wila lain na. Kan cucu tu masai. Kamu maju lah tu gereja. Galeh wila la. Ini tanda-tanda ini. Nah tangga biasa. Wah, terorot tong inat tahun. Kita beri pesalimut. Nya selimut mudahin na. Ilengkapi sudah. Niona hain na. Nior roti. Roti mulu maleho. Wah, mang tabunet tong ate. Alai ternyata tanda-tanda nagaliha porsiaun. Nah, sutar sadari bahwa itu adalah sebagai sesuatu kelemahan. Masa ada totong tinggal tahun. Ah, gajangai jamita nai. Gajangai tangyang nai na. Ngapain kita komentari doa? Memang si pendua juga perlu sadar bahwa ada hal-hal yang enggak perlu semuanya kita doakan. Sesuai dengan topik doa lah. Nak pola saat tu Mars, saat tu Jupiter, Venus, dan yakono dangi daung memang ada juga benarnya. Tapi ada juga seperti itu kita jemaat bahkan pendeta hamil kepada haladon. Singkat mabayan namang pandita jamitamina berani bilang, tu bisop, ang bisop, ay guda kedo pelelang ipudi. Mamaroan lila, bapista pembangunan na to, kan itu? Singkat mabayan namang jamitamunain na. Kita enggak tahulah, apakah itu memang cara iblis juga? Lau mapargali ha porsiota, alaima nagawi pangarimangi dihita
saluhuna. Alai nyata dison bahwa si Abraham dang galeha porsiaon ni bana. Anggo ita la bata ko molunga 100 tahun na tua-tuana toy mamarpungu mahita sudi peparana. Roma sa Kalimantan, si Papua, si Jayapura, doh si Sabang sudi marpungu mahita tabaron. Tabay majolo si pangan na tayo tu na tuto. Ay ngo 100 tahun ni bana. Daktaran lang ngabe. Daktaran lang ngabe to. Alam ko si Abraham mampu di pangalang niya ha. Ay si Abraham tiburo muriba na dang ito. Tak sarupa memang postur ni hita do si Abraham. Ay marago do pe si Abraham. Nang daging na lumubi nang haporsiyaon ni bana. Mo loduk 100 tahun maradugo na makatay ratuson. Opungin na tupinggol lay. Opung nga mga ko. Ahain naman to. Kadongan nolongan dang lam tugalena. Alam niya ha, alam marhapo sa nibana tu debata. O manaparjolo na paduahon dang ganggurohana. Oma, naparjolo dang galiha porsyaon na paduahon dang ganggu rohana. Bukas maho siyan huta hagodong amon. Tutano nang sipatuduh nokutuho. Lao si Abraham. Dang ibu mana tu dia. Awadong Google Map tiki, teburu be. Dang ino. Isi coba pakai data na si Abraham rupa ni. Saya dia benokun na. Organisasi habing mabain na. Habing ko benok tikira. Manang mas batangan na geleng. Mar Google Map si Abraham hatok bosahat. Odang dong Google Map. Sepe disukut dang dong. Holam mga sahon hapor siya ni batoy ba. Bayi nomor di sini, di sini sukut Tuhan. Odo tanone mangarang, gorang gope tadela ni satu sanin na. Omatong dang ganggu rohana. Bahkan taringo tu anak nai. Buat anak mi. Buat tu tanomorian waeng. Sa isi pilih hono mutu awin na. Ibuat. Icak ina si dia dulu. Bahkan nek sah nama tangan ni si Abraham. Tu si Isak. Neng bunuon na dang ino. Danggang rohana mangoloi debata. Bodo maragam ganggu ni rohata di partikiatan wengo. Mungkin alani kesehatan. Mungkin alani cita-cita. Mungkin juga rokap. Bisa aja. Umur 25 tahun berukul langsung berokap nainna. Banyak pergumulan hidup kita. Alaisongon hata edeni ina naumina kimma. Hadapi dengan senyum. Hadapi dengan haporsiao. Au terbukti dawi dan akidaba. Olah sumarkor naking ama hatahe na sumarkori. Adong mar sumarkor ama kan. Aduh. Tersenyum deh natai daba. Dihadapi nasida do dengan senyum. Alelas pangidon ina tua-tua doi. Nangakana upo sope. Hadapi para orang tua dengan senyum. Hido. Dimurasi dan anuengon nang matua. Ko senyum bo. Warak songgak-songgak betong. Oke lah. Bahwa jamamuna berbeda dohot tami, berbeda dohot akainang nama tuaon. Alangkau dia dopan di debata ternyata enggak. Seujago do na tua-tuai. Ibarat debatalannya ha. Masa mar 100 tahun umur si Abraham. Masa ilang si Sarah. Tetapi sesuatu yang luar biasa dipatupa debata di nasida. Dan alat haposonna. Anggo saya sigi umur raeng, dok lanak kanasing rupani. Tapi di mana Tuhan berkehendak, di situ pasti mujizat terjadi di bagasan nguluta. Godang nambah bengkang kurohata, lain keluarga ta cita-cita dok lanak kanasing. Alai dokot debata di Filipio patah tonom. Nang holson hamu agiaha. Ini betul-betul ini. Nang holson hamu agiaha. Ay na murah-murah itu kita mangalusi. Dia doang padi tahun. Dang mungkin dang ni holso sude.
Ngai buat talak tanau di huta, badak kolsoan iba. Oke dibuati, ada itong go patureo dang las pasabuon kanido. Dang adong hita jol manusia ngo sian pakol sohoron ni dirina. Boy mana bayar-yare nangoluna nang go sa astain na. Aido saya dokter dokter. Ibu mau sembuh. Bapak mau sembuh. Mau dokter. Jangan pikirkan apa-apain na kan. Una kolso ako, gembira kau. Makan obat istirahat, makan banyak, senyum. Senyumin aja sama Deni, Minang Naomi. Itu terbukti deh. Jol mana senantiasa bersuka cita nak pegodang persoalan ningoluna, pasti berbeda sianakan asing. Pasti berbeda. Memang melalui senyum tai, persoalan dang mago, tetap dorok persoalan ini. Laus margareja hita di son, ipa menon. Mulak kita sang gereja on. Persoalan ningolu tetap ada. Alayung ngamargogo hita, holan itu nuai. Ngamargogo hita, serah pikirata, rohata, nang hapor siyaw tape, lau mangadupi, akka pergumulan ni ngulutai. Itu luar biasa tidak dana doh jol mana magudang. Yang gue dana daknya hol suanon. Daknya hol suan dana. Dong gunang sipangano di itudung. Ilo pamak donaeng idah di hudon. Daknya pikir dana ki. Baju pajapi itu pagi mangan di mana saya. Ngadong idah ni sih. Mulai saya sekolah sigat tudung. Aduh idah di sih. Lau mga borngipe, pos dor haidat danai, mulai siya namarmiya mena, ibu katudung, adong hidahan. Banggo hita, basukuna do ba? Ay dong go porasta. Kan itu, sukuna do ba? Ay ngomong lopa mo, anong go pegang ko ni rata? Ayah lopa ko naking. Ang go dana daw, pos rohana, jala radisudi. Makana apa? Itu ketua Yesus. Mau lu sosongo dak danak kamu, daktar pabongot tamu harajau nih. Tuhan nih. Ini Tuhan Yesus kan. Pos rohata ala didongani debatahi ta. Hola dido namangulu. Ai si Petrus pede Tuhan Yesus. Nganeng buhya mardala si Petrus diaiki. Alala ganggu rohana, gabi mahua. Gabi lonong kan. Idok ko do takasi di Matius 10 ayat 20 lalu. Tuhan, ini si Petrus. Anggohodo ya pe Tuhan. Tugi homatu so itu si Tuhan. Asa mardala jauh diaiki na. Baroho inna. Baro si Petrus, ide diaiki. Dang lonong. Alai romayak nasing. Idok ko dia nasingi. Alai mamere ngalogoi. Kano dojiana. Perjolo nga dibereng Tuhan. Alai di ibana musia logo. Dung rua logoi. Alai mamere ngalogoi. Ganggu maha porsyaon na. Lonong maibana. Hita pejojok do soni. Ngata berek Tuhan. Alai ta ida do pia logo na king. Tuhan neng burhatame mula tu sipahu tarina, sipahu tarhutan to. Ramo di perdalanan. Sah yang plus, rua logo, amangin na. Kan? Dak pos rohana be, imaju contoh kecil rupani. Ya, ikon haporsiani soni do song sia barhami. Dan galeha porsion na jala pos rohani ibana, Tuhan akan sediakan semuanya. Ido pos ni rohani si Abraham. Jadi kita pesau itu. Mujizat bisa terjadi dalam mengulut tahun. Alayunang taida biar logoi. Tuhani mata ida. Tuhan jua tu si Tuhan. Baroho ina. Soko acian. Sini kau ini Tuhan Yesus. Sini kau samping kuina. Ro. Boy mardala si Petrus. Alay Roma logoi. Mamere nga logoi. Mahu ado peberengo na logo. Ngota berek Tuhan. Ibereng gimana pia logo? Mau mak gimana? Lonong matong.
dangbe. Patuluhon jalan mana terakhir, ternyata saat itu ada kesimpulan pangatusian Indonesia Barhami, na codok gimana nama Tuhan. Hidok pos dorohana tu dogogo ni di bata patu pahon. Pos rohana tu dogogo ni di bata patu pahon. Luar biasa Tuhan tahun. Dada holang gogo ni Tuhan ni na marhuaso. Bahkan mudar ni Tuhan Yesus ipe marhuaso. Ijo tede hobbah. Gogo ni mudar mi saya pete. Buku de nomor 160 ayat 2. Amang dang holan hagogo ni hadirin Tuhan ni. Bahkan mudar ni Tuhan Yesus pe margogo. Ayat 2. Ya. Gogo ni mudar mi papatar matia Tot di parngului totong manoguan rosi pangolot ibu ay maaw anakmu tutu Johot mudarmi uriam ias songon hapas maaf Odak nipe mau lihat tema di hita. Gogo ni mudarmi tuk paluahonau. Keporsia do hita di sini. Tuhan itu penuh dengan kuasa, bahkan mudar ni Tuhan Yesus ipe tuk do paluahon hita. Makanya dok, soal kesimpulan di perdalanan ni siapa Barhami, tuk do gogo ni di bata. Adong hutanamian gelarra opur aja na tuk. Daku bawa tu mangarong na sarupa ison. Adong hutana si detong na marguari rupani opur aja tuk. Ay baro, marsugo naik tumida ni. Ngasih sudah beres mai tuk do sudah na. Ay tuk sudah. Cukup sudah di mana? Di harta. Di pabainan belum tentu. Tetapi ketika Tuhan madok, tu do gogo ni di bata, patupaho saluhuna, pasti kuasa Tuhan sahat laho madongani hita. Kadongan nenalongat di bagasan guari itu hatta Yesus Kristus. Tu do di bata totong peluahun hita akaruasna di partikian na parpudiong. Dadaholan peluahun siya Barham siyan perasaan malu na sumiaran marianak ko ni bana nung 100 tahun. Tetapi Tuhan tunjukkan mujizat na tu siya Barham. Hita pesoni do. Hape persoalan ningo luta taingo takas. Tu do gogo di bata patupahon gabe baru musengo luta. Gabe boy mekel martatahi talanyaha. Karena Tuhan selalu mengingat kasih karunia-Na di bagasan ngulut tahun. Ido. Songot Tuhan Yesus na di pesta kanay. Oti nahian melehian nama para pesta isa sitong. Ay nguhay bisanggur. Roma si Maria. Roh Tuhan Yesus. Roh Yesus madok marhua rohoy nang tuaw. Dang ya lu si Maria. Alay do si Maria, ahay do kibana, ulah. Ibu to Yesus do nama saya sudah. Makanya do to Yesus isi ma, akahay do tahay kinna. Molong do Yesus songoni, nong selesai do persoalan daw. Ala ahay do pe, nadiak katongi.
persoalan menjadi terbuka lebar, menjadi kehidupan, gabelas ni roha, ketika air itu berubah menjadi anggur. Dang boy holan aik sabing ulut tahun, dang boy, ikon gabe anggur dong ulut tahun, ikon memiliki efek dong ulut tahun. Gak usah berdebat kita masalah-masalah sosial. Nagodang nuang di sipang-sipangan, mang ide 2000. Sipata inaroharo. Salana tahe. Laus piga laus tolu sadari. Ni panleo ni mamang urupi. Kadang kita berdebat masalah-masalah seperti itu. Mang padita dakke peng si leonon, kail do leonon ninna. Anggo dong godek keniba, bahasa lang dik leonon dang ino. Artinya biarlah Tuhan melihat hati kita. Itu. Ngulut tahun ikon memiliki efek. Unang gabe uga mo na asing na makatidakon jiwa-jiwa sosial. Alahita la Kristepe lumobi ikonido. Ikut tarida ngulut tahun ngulu na di pasu-pasu Tuhan. Songo siya barhami. Atong di minggu reminis sereon. Sa ingot mali Jehovah dengan di basam dingot Tuhan ido dingga basana. Jala neko pardingga basa do hita totong tu saluhuna. Amen. Martang yang mahita. Jehovah di batama nami nungah begi hami hatam nabadiai marsaringar ditongani huriamon. Nunga disigati biati-ati namin ang puso-puso nami. Lamanadaho, lamangatus yak kadalan na lumuhon ni Roham. Ajari hami Tuhan, dang margogo hami mangulahon hatam labi adiyay. Yesolan ho sabing na margogoyhon hami. Tong dukot sa mulahan lupi hami sa tongani huriaon, sa ipasikop las ni Rohan nami. Lopokon hatam nabadiyay, gabi hanguluan nami. Saboy, gabi tiruan na dengan hami, di bagasan ngulu namion. Mari kita namu Yesus Kristus Tuhan nami, martang yang hami tudupamu. Amin. Tapuji matuhatta, mari te bukede nomor 496. Lungaro au Tuhanku, Tuhau pinar silang ni upelehon ba diriku upahalo jauh ni do upelehon nasa diriki dangadong naing tiopoku salutu tangami maradiang
Hatani debata ujahaniha porsiota, lau pasahaton piliata. Imanetar surat di sada kronika bidu 10 ayat 20 sia. Sono mahatani Tuhan. Lehon hamuma di Jahoba hamuliaon ni guarna. Buan hamuma si lehon-lehon. Dungi ro mahamutu adopan ni bohina. Marsoba mahamutu Jahoba. Marpakean na marhadohoan. Itu sahatna. Rap Jongjong Mahita. Martang yang mahita pasahaton piliata tuadupan di mata. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Di parato potrohanami dosian uduk ni rohanami. Odo mual ni nasa libasa na mauliutus. Di son hupasat hami do pilihan hamaleton nami tuho. Say jalo jala pasu-pasu ma pilihanon. Asa gabedalan panidangion. Parsaorat do tulaw na siniroha di huriamon. Bahin mangulu nami gabe pilihan na hobar tulo meniroham. Jala parsidohot parohon harajomu. Holong hasitongad do tada meomu di sadok portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asa say totong madok mauliate tuho. Di bagasan goarnya anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mauli
marohaku iho de batato di painsude dengan basamu naung nilehomu diau ai di patungun hotoko sude narikut diau. Ale amanamina di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say ro maharajaonmu, say saut malom ni roham di Banua Tongaon sona di Banua Gijang, lehon madihami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songopane sanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hamu. Di sodakot Tuhan de batama bohina Tuhamu jalasi marohana midahamu. Di dopakot Tuhan de batama bohina Tuhamu. Jala di pasaurhon madamena tutod dimuna. Amen. Shalom.